Muy bien amigos, aquí seguimos avanzando esta rutita chingona. Venimos de acá, de este lado de acá, miren, vean. Acá ya no se alcanza a ver la subidita, pero está buena amigos, está demandante. Ya los otros chavos que venían ya se quedaron allá abajo una represa, un represito que está acá abajo. Está ahí el famoso árbol del jugo mexicano, bueno, así le llaman. Para de este lado, vean, cheque nada más, hay más caminos. Yo creo que por acá también se puede llegar. Para de este lado está el otro centro ecoturístico llamado El Peral. Y nosotros vamos hacia este lado, vean, hasta estos cerros que están acá, por ahí, por medio de ese cerro vamos a pasar.